Nyob zoo tag nrho tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv kuj maj npaj tau peb lub ntsiab lus yuav coj los tham ua dab neeg rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no thiab. Yog li kuv thov coj caw tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, nej los caum caum kuv es peb mus nrog mloog es seb nws zoo li cas na. Mas kuv kuj yuav tham txog peb txiv ntxawm ib tug ntxhais txim txiaj, uas yog peb tus txiv ntxawm thiab tus niam ntxawm nkawd mas khoo rawv xwb, kom nyob hauv lub vaj lub tsev zov vaj zov tsev ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev, es thiaj yog ib tug neeg txim txiaj no. Li no kuv kuj thov txim txog ntawm txiv ntxawm thiab niam ntxawm thiab nrog rau tus ntxhais. Thov zam lub txim ntau ntau rau kuv qhov kuv muab coj los piav coj los tham rau saum huab saum cua no. Yog li peb sib coj mus mloog es seb nws zoo li cas thiab nws muaj li cas na. Mas nyob rau ntawm peb tus txiv ntxawm nkawd no mas, nkawd muaj peb tug ntxhais ho ob tug tub. Tiam sis mas peb tug ntxhais ho yog peb tug hlob, ho ob tug tub ces ho yog ob tug yau. Thaum no txiv ntxawm nkawd ob tug ntxhais hlob ces kuj tau mus muaj neej mus yuav txiv tag lawm, kuj tshuav tus ntxhais ntxawm nrog rau ob tug tub uas yog ob tug tub yau ntawd, thiaj tseem nrog leej niam leej txiv nyob. Ho ob tug ntxhais hlob mus muaj neej tag ces kuj yog mus ib ncua kev deb thiab ces tuaj saib tsis tshua ncua. Thaum tus ntxhais ntxawm los yog hais tias tus ntxhais no nws loj tiav nkauj muaj hnub nyoog li 15 lub xyoos, leej niam thiab leej txiv paub hais tias nto nkauj lawm, mas muaj muaj hmoo tuaj xauj tuaj tham tas zog vim tias yog ib tug ntxhais zoo zoo nkauj tas zog thiab. Ho ib tug ntxhais no mas yeej nyiam nyiam tham ib tug, nyiam nyiam tham hluas nraug tas zog na, tab sis leej niam thiab leej txiv ces khoo tas zog xwb lauj, tsis pub tham ib tug hluas nraug li. Nkawd hais tias nkawd tshuav nws ib leeg lawm xwb, es tsis tau pub nws tham hluas nraug, tsis tau pub nws mus yuav txiv. Yog nws mus yuav txiv lawm thiab ces ntshe yuav tsis muaj tus los ua pluas tshais pluas hmo rau lawv noj lawm. Tsuas tias tshuav ob tug tub yau lawm xwb, tsis paub ua pluas tshais pluas hmo noj. Es tej hnub ces mus liaj mus teb los lig lig los sab sab los txog, es thiaj li muaj pluas tshais pluas hmo txawb rau ntawm rooj tos yus. Thaum no txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd kuj tseem tsis pub tus muam los yog peb tus ntxhais no tham ib tug hluas nraug li. Yog muaj Hmoob thiab muaj hluas nraug tuaj mus tham txog peb txiv ntxawm tus ntxhais no, ces thaum lawv tuaj mus txog, tuaj mus ntsib niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd nyob tsev, es tus ntxhais tseem mus tom txaj lawm xwb na. Yog lawv tuaj ntsib li no mas, tej zaum mas peb txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd xam maj cem hais tias, nej tuaj dab tsi, yog nej tuaj tub sab los cas, nej tuaj tsheej pab li nej li. Cov tub hluas thiaj tau teb hais tias, peb tuaj tham hluas nkauj xwb, tuaj saib nej tus ntxhais, tuaj nrog nej tus ntxhais hais lus ua si xwb. Los peb niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd yeej tsis paub zaj ntawd li ntawd lauj, nkawd tsuas hais nkawd zaj xwb. Tuaj coob tag npaum nej twb cov tub hluas li nej xwb na, tuaj nej ces ntshe yeej kawg tuaj soj qaib soj os nyiag xwb los mas. Paub zoo kawg los mas, nej kav tsij khiav mus tsev tsis txhob tuaj li no na. Tuaj li no ces peb hu rau pos kos xom, cov neeg hauv zos no kom tuaj muab nej ntes ntag. Thaum no cov tub hluas lawv kuj ua tsis tau li cas, vim tias cov laus cem cov laus hais lawm, ces lawv kuj txaj muag thiab ces lawv kuj khiav los mus tsev. Mas cov neeg mus ntsib li no mas yeej mus ntsib ob peb zaug ob peb leeg lawm na. Mas qhov peb tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd cem cov tub hluas uas tuaj xauj nkawd tus ntxhais li no mas, nkawd txhob txwm cem kom cov tub hluas no txaj muag thiab kom lawv ntshai, es kom lawv khiav mus tsev es kom lawv tsis txhob tham txiv ntxawm nkawd tus ntxhais xwb no ntag. Thaum nkawd cem cem li no ob peb zaug li no kuj ua rau nkawd tus ntxhais tau hnov tej lus nkawd cem no, ces kuj ua rau nws tu tu siab thiab nws ua rau nws chim chim siab kawg thiab. Nws yeej xav hais tias yog cas yus yog ib tug ntxhais na, es twb loj nto nkauj lawm na es tsis pub yus muaj ib tug Hmoob tau li cas. Es tej Hmoob tuaj xauj yus tuaj tham yus xwb na es yus niam yus txiv yus muab lawv cem tias tub sab tub nyiag, tub soj qaib soj os nyiag. Ua li no mas ntshe yus niam yus txiv ua dhau cai dhau lawm thiab os. Ces peb niam ntxawm thiab txiv ntxawm kuj tseem khoo khoo peb tus ntxhais los yog txiv ntxawm nkawd tus ntxhais no, tsis pub tham ib tug Hmoob li. Mas nyob ntawm peb txiv ntxawm lawv lub zos ntawd, mas peb niam ntxawm tus ntxhais ntawd muaj ib tug phooj ywg uas nkawd yeej loj ua ke, nyob ua ke nyob ua zej ua zos hauv xwb. Mas tuaj ntawm txiv ntxawm nkawd lub tsev ntawd tuaj mus rau ntawm nkawd tus ntxhais tus phooj ywg ntawd lub tsev mas ze ze xwb na, kab hais tias kem li plaub lub quav tsev xwb los mas. Ces peb txiv ntxawm tus ntxhais ntawd ces kuj muaj Hmoob tuaj tham thiab, ces tuaj tham thiab nws niam nws txiv kuj tsis hais li cas thiab. Tuaj txog ces nws niam nws txiv hu cov tub hluas luag ntxhi xwb, ces cov tub hluas ces kuj tseem tuaj tham peb txiv ntxawm tus ntxhais nws cov phooj ywg no, tus phooj ywg no nyob rau pem toj pem no. Mas peb txiv ntxawm tus ntxhais no lub npe hu ua Huab no, hu ua Paj Huab no, tab sis mas muab hu ua Huab no xwb los mas. Ho Huab tus phooj ywg no mas lub npe hu ua Maiv Xis no na, hu ua Maiv Xis. Nkawd yeej yog ob tug ntxhais uas loj ua ke, nyob ua zej ua zos ua phooj ywg zoo zoo tas zog, mus liaj mus teb los yeej mus ua ke, pauv dag pauv zog los yeej mus ua ke sib sib swm tas zog, tsis li tej viv ncaus xwb. Tiam sis mas peb niam ntxawm thiab txiv ntxawm no tus ntxhais Paj Huab mas yog ib tug ntxhais zoo nkauj dua Maiv Xis. Vim Paj Huab yog ib tug ntxhais ntxawm, mas ntxhais ntxawm zoo nkauj dua ntxhais hlob thiab ntxhais nrab na, tiam sis mas nws nyaum tshaj ntxhais hlob ntxhais nrab thiab tub nkeeg tshaj na. Ho Maiv Xis ces nws kuj tseem ib tug ntxhais hlob nyob rau hauv lawv tsev neeg. Thaum no Maiv Xis kuj muaj neeg coob coob, los yog kuj muaj hluas nraug coob coob tuaj tham Maiv Xis. Ces kuj nyob rau muaj ib hmo Maiv Xis niam thiab Maiv Xis txiv mus pw nram liaj nram teb tag lawm, ces Maiv Xis kuj tau yaum Paj Huab, los yog yaum Huab kom Huab mus ua Maiv Xis khub pw pem Maiv Xis lawv lub tsev. Vim tias tsuas tshuav Maiv Xis ib leeg nyob pem tsev xwb, nyob hauv tsev pub qaib pub os pub qaib pub npua ces nws thiaj li tau pw zov vaj zov tsev pem no. Ces thaum no nws thiaj tau yaum Paj Huab mus ua nws khub pw pem lawv lub tsev. Thaum no tsaus ntuj tuaj ces Maiv Xis cov hluas nraug kuj tuaj tham Maiv Xis ntag lauj. Tuaj kuj tsis tias tuaj ib leeg xwb hos, kuj tseem tuaj ob peb leeg tuaj ua khub tuaj thiab, sib yaum tuaj tham nkauj hauv lawv lub zos hauv thiab. Thaum no ces kuj tseem muaj ob peb tug phooj ywg ntawd kuj tseem los pom Paj Huab thiab, Paj Huab kuj yog ib tug ntxhais zoo nkauj tshaj Maiv Xis. Thaum no ces cov tub hluas ntawd cia li hais tias tus koj yog hluas nkauj lawm. Ces Maiv Xis kuj tseem tau teb hais tias yog hluas nkauj kawg mas tus no kuv ib tug phooj ywg. Ces cov hluas nraug ntawd cia li kav xyeem nrog ib tug nrog tham xwb las as. Thaum lawv nrog tham ces Paj Huab los Paj Huab nyiam nyiam tham nraug ib xav xav tham nraug tas zog ces, o yog, hluas nraug twb tsis hais lus li los hais lus heev li heev rau hluas nraug thaum no na. Niag tsis tau tham hluas nraug dua thiab mas, tham hluas nraug mas ib tsis txaj muag li, hais lus loj li loj ho hais lus nchav li nchav. Peb txiv ntxawm niag ntxhais Paj Huab ces cia mus tham ib hluas nraug li no rau pem Maiv Xis lawv ces cia li tib tib hluas nraug tas zog los. Thaum Paj Huab tham tau hluas nraug li no rau pem Maiv Xis lawv ces Paj Huab niam Paj Huab txiv yeej tsis paub li na. Ces peb txiv ntxawm nkawd yeej tseem xav tias ntshe mus ua Maiv Xis luag pw, ua khub pw xwb na, es ntshe tsis muaj hluas nraug no. Tiam sis qhov tseeb mas ntuj, Maiv Xis thiab Paj Huab nkawd ces ib qhab nab, hluas nraug tuaj mas tham heev li heev, tshuav qhov cheem hluas nraug nrog pw lawm xwb. Thaum no ces peb tus txiv ntxawm tus ntxhais Paj Huab ces kuj nquag mus ua Maiv Xis luag pw nyob rau pem Maiv Xis lawv na. Ua hmo tsuag tsuag noj tag nrho xwb ces hais kiag tias niam thiab txiv na, hmo no kuv ua Maiv Xis khub pw lawm vim tias Maiv Xis ib leeg xwb. Tej hmo uas Maiv Xis niam thiab Maiv Xis txiv twb los na, los nws yeej mus nws li ntag lauj. Nws tias nco nco Maiv Xis es yuav nrog Maiv Xis tham, es nws mus nrog Maiv Xis pw. Tiam sis qhov tseeb no mas nyob nram tsev no ces Paj Huab niam Paj Huab txiv tsis pub Paj Huab tham hluas nraug. Ces Paj Huab mus pem Maiv Xis pw pem ces nws thiaj tau tham hluas nraug no, tab sis mas Paj Huab niam Paj Huab txiv twb tsis paub txog li ntawd li. Maiv Xis thiab Paj Huab nkawd pw pem ces ntuj, nkawd ces tham hluas nraug txhua txhua hmo li los as. Tab sis mas peb niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd twb tsis paub txog li. Ho Maiv Xis niam thiab Maiv Xis txiv nkawd los yeej tsis paub txog hais tias peb txiv ntxawm nkawd tsis pub Paj Huab tham hluas nraug li no. Tuaj txog pem ces muaj Hmoob tuaj tham, ces nkawd yeej xav hais tias ib tug ntxhais ntaus hluas nkauj lawm ces tham nyaj tsis ua cas no, tham kom tsis txhob kho kho siab no. Thaum no peb txiv ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd tus ntxhais Paj Huab tham hluas nraug ntev thiab los tiv hluas nraug heev los thaum no na. Hais lus tso dag ua si xwb na, muaj siab rau hluas nraug tshaj plaws li na, vim tias tsis tau muaj ib tug hluas nraug dua. Thaum no ces txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd mus liaj mus teb los Paj Huab xam maj hu tej hluas nraug hais tias kom tuaj nruab hnub, es tuaj nruab hnub nws niam thiab nws txiv thiaj tsis nyob lawm, tuaj nyob ib tom ntawm su ntawd, es mam li rov qab los mus tsev thiaj li tsis nco, thiaj tsis nco nco tus hluas nraug. Thaum no ces Maiv Xis nkawd ces ib qhab nab, ho ob tug hluas ntawd los kuj tau ib qhab nab tuaj thiab los thaum no na. Peb niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd ces mus liaj ua teb txog twg los nkawd yeej tseem qhuas nkawd tus ntxhais rau luag tej hais tias, Wb tus ntxhais mas tsim txiaj tshaj plaws li, mloog lus tshaj plaws li. Yeej muaj 15 xyoo twb muaj 16 xyoo li no tab sis mas wb tsis pub tham ib tug Hmoob li mas nws mloog lus li mloog lus. Mas yeej tsis tau tham ib tug Hmoob li, tej zaum yuav nrog wb nyob ntev thiab yog ib tug ntxhais tsim txiaj tshaj plaws los nyob peb lub zos no. Tiam sis qhov tseeb mas ntuj twb tsis paub tias nws niag ntxhais mas mus nrog nraug nyob txhua hmo pem nws niag phooj ywg Maiv Xis os. Paj Huab tham los nrog tau ib nyuag ntu ntawd ces ntuj vwm li vwm hluas nraug ho nco li nco hluas nraug. Tab sis mas yeej tsis pub rau peb niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd paub kiag li os. Ob tug mas zais tshaj plaws li. Nyob nruab hnub ces hu tej hluas nraug tuaj mus nrog nkawd nyob nruab hnub tab sis lawv los av thaum no na. Nkawd mus kwv dej txiav taws los mus de zaub npua tej los yeej coj hluas nraug mus li lawm av zaum no na. Nruab hnub ces hluas nraug tuaj saib ces yeej coj hluas nraug mus de zaub nyuj zaub nees zaub npua los kwv dej txiav taws lawm tsheej hnub tsheej hnub mam li los txog tsev. Twb yuav tsaus ntuj mam los txog tsev mam los ua hmo tsuag tsuag tos leej niam leej txiv xwb mas ho yus ntshai li ntshai leej niam thiab leej txiv paub. Tab sis ntshai ntshai los kuj ho nco nco thiab. Kuj tseem xav xav kom hluas nraug tuaj tas zog thiab. Thaum no ces yeej ntshai ntshai thiab kuj ho nco nco thiab na. Peb niag ntxhais Paj Huab no na, niag hluas nraug tuaj tham tham Paj Huab ntawd na, tuaj tau ob nyuag hmo xwb ces Paj Huab twb muab kiag Paj Huab lub cev rau nws lawm ntag los. Paj Huab thiaj li nco nco nws tas zog thiab tso tsis tau nws tseg tas zog. Ho Maiv Xis lam tham ntev ntev xwb tab sis mas Maiv Xis mas twb tsis tau pub nws tus nraug chwv nws li ntag. Ces peb Paj Huab no ces vim tias tau nws ua li no los vim nws ntshai cas nws txiv tsis pub nws tham nraug ces ho tsis tau txiv yuav thiab no. Yog tsov tom no thiab mas ntshaw txiv tas tas li thiab. Thaum no ces peb txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd niag ntxhais Paj Huab no ces zoo li yog ib tug neeg liam lawm a. Thaum nws muab nws lub cev rau hluas nraug tas li no na, nco hluas nraug ua hnub ua hmo, yeej hu hluas nraug tuaj tas li. Tus no nyob hmo no xwb mas tiam sis hais tias tag kis koj rov qab tuaj, tag kis koj rov qab tuaj, koj tsis tuaj mas koj mag na. Ntxhais ntxawm nyaum nyaum thiab mas yog, niag nraug ntawd ces yeej raug peb niag ntxhais Paj Huab ntawd khoo cuag ntawd thiab. Niag hluas nraug no los yeej tuaj raws nraim li peb niag Paj Huab hais thiab. Nws niam nws txiv muaj liaj muaj teb ua los ntshe nws yeej tsis mus li lawm thaum no na. Peb txiv ntxawm niag ntxhais Paj Huab ntawd tham niag Hmoob ntawd yuav luag muaj ib lub hlis xwb ces muaj ib hnub ntawd ces niag hluas nraug kuj tseem rov qab tuaj nruab hnub, ces tuaj nrog nws nyob ib hnub yuav tsaus ntuj ntawd ces peb niag ntxhais Paj Huab ntawd cia li caum nws mus yuav lauj, caum niag txiv mus yuav niag txiv no lauj. Peb txiv ntxawm nkawd los nram teb los txog, ua cas qhov rooj ho qos cia xwb, ho qhov cub ces tuag nti xwb, yeej tsis rauv taws li. Thaum no peb txiv ntxawm nkawd mam li mus nrhiav nug nws tus phooj ywg Maiv Xis. Ces Maiv Xis mam hais rau tias, Ua yus, Paj Huab ces twb mus yuav txiv lawm os, twb mus ntev no twb puag thaum tav su lawm os. Thaum no ces leej niam thiab leej txiv nkawd yeej tsis ntseeg thiab, peb niag txiv ntxawm nkawd tseem tias dag xwb. Nws mus dab tsi na, puas yog mus kwv dej los tias mus de zaub npuas tej? Maiv Xis thiaj tau hais tias, Ntuj, tam sim no ces ntshe Paj Huab ntshe nkawd twb txog ntev twb nyob txaus os, twb mus sib puag pw txaus lawm os. Thaum no Paj Huab niam Paj Huab txiv kuj tseem tias, Dag xwb, tej ko mas koj hais lawm, hais dag dhau lawm. Paj Huab na twb tsis muaj ib tug Hmoob li yuav txiv cas na. Tej ko mas yeej tsis muaj li os. Thaum no Maiv Xis mam qhia txij ntua hmo uas Paj Huab pib tham Hmoob ntawd na. Hmo Paj Huab pib tham paub kiag Paj Huab tus txiv uas mus yuav txiv no na, mam li piav thaum ntawd tuaj mus rau Paj Huab niam Paj Huab txiv mloog ces ho yus twb yuav muaj ib lub hlis los twb muaj ib lub hlis no los yog lawm. Peb txiv ntxawm mam li xav tau kiag hais tias tos lub nyuag ntu ntawd es Paj Huab niam nquag tuaj mus pw pem Maiv Xis ua luaj li os. Qhov tseeb tiag nws twb tuaj mus tham hluas nraug tham niag txiv pem sav. Thaum no peb txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd mas npau taws ceev tsis ceev li, sib nthe ntsuag qees sib cav sib ceg los rau nram tsev lawm xwb. Los txog nram tsev no ces, ua yus, sib cav sib ceg ho ua rau tej yau ces quaj los vaj vaj hauv vaj hauv tsev. Thaum chiv tuaj ces thiab thaum mus yuav txiv no ces kuv los tias koj tus ntxhais, koj los hais tias kuv tus ntxhais. Koj niam qhuav qhuav zoo zoo npaum ub npaum no es tsis muaj ib tug Hmoob es tsis tham Hmoob li, tos paub twb yuav txiv, txaj muag dhau muab tham qhuas tham qhuas rau neeg zej zog hais tias wb tus ntxhais no mas nws yog ib tug ntxhais zoo ib tug ntxhais mloog lus, yog tsis tham ib tug Hmoob li mas ntshe yuav nrog wb nyob ntev. Nws tham qhuas tham qhuas nws tham muab zaj ntxhias rau neeg zej zog. Mus yuav txiv kiag no ces ntshe txaj muag dhau heev los tham qhuas tham qhuas ua cas yus tus ntxhais tseem yog tus mus ua ntej ntag. Yog li zaj dab neeg no kuv tsuas muab coj los tham xaus tso tseg li no xwb. Mas tshuav ntau yam uas tham tsis tau tag li na, yog yuav muab tham mas yuav ntev, tab sis mas kuv tsuas muab tham me me rau peb sawv daws tau mloog ua kev paub xwb hais tias cov neeg zoo no mas ntuj, nej yim khoo mas yim liam ho, nej yim hais mas yim tawv, mas nej tej tub tej ntxhais nej tsis txhob khoo khoo thiab. Yog nej khoo dhau heev lawm ces yuav ua rau lawv muaj kev nyuaj siab thiab ua rau lawv kho kho siab tas zog na. Yog ib tug hluas ces nej kav tsij cia nws tham thiab, nws thiaj tsis kho kho siab, nws thiaj li paub nyob thiab. Yog nej khoo dhau heev lawm ces nws yuav nyiag tham, thaum nws nyiag tham tau no ces nws yuav tso tsis tau tseg na. Yog li peb txiv ntxawm tus ntxhais txim txiaj, zaj dab neeg tsuas muab coj los xaus li no xwb. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj, nyob rau tom ntej no na. Sawv daws nyob zoo.